Номер 153 шахматтан исин артындагы мектебетинин 2-а сыныбынын андагы бакыракат. Биз үнөлүү отбасыбыз. Биз бакыттуу отбасыбыз. Мен отбасымды мактан этемин. Биз бос убактыбызда кол өнөр шебер менен айланасабыз. Жесестин жарыгы. Сәулесі суда. Жеңеміз қанеле вирусты. Біз сендермен біргеміз. Ешқандай қам жемейік. Мен әжемнің қасында отырамын. Әжем осындай табақ үйге шықпай, осындай табақтың астына қоятын елдерді әр түрлі қылып тоқиды. Сосын әжем көрпешелер қойды. Ал біз үшеміз әжемізден күнде бейнесабақтар көріп отырамыз. Әне сол тапсырмаларды орындаймыз. Біз әжеміздің қасында отырып, осыларды үйренеміз, тілді үйренеміз. Біз білеміз, біз үйренеміз, біз жеңеміз. Індеттен аман есен, ел аман шөп бол, аман есен күресейік. Үйден шықпа десе шықпайық, отырайық, аман болайық. Пайдалы іспенен айналсақ, еніміз сау болсын, отбасымыз аман болсын. Біз жеңеміз. Яғдайым берсін, айтқаным келсін, дастарқаным берекесін берсін, үйдің мерекесін берсін. Мынау аман есен індеттен құтылып, барлығымыз аман есен қауышайық. Еніміз сау болсын, отбасымыз аман болсын. Амин. Біз сіздермен біргеміз, үйдеміз, жеңеміз.